Felis dia i bon siman di parti Servisio Meteorológiko di Kòrsou. Awe siman a habri ku basta yobida basta fuerte kompañá ku welek i bos. Pero promé ku esei laga nos tira un bista riba siman pasá. Temperaturanan basta haltu durante vários dia durante siman pasá ta loke nos por a eksperensiá. Esaki no ta algu straño pa loke ta trata luna di ougùstùs. Pues, durante e próksimo dianan ainda nos por spera mas dianan ku ta hasi basta kalor. Pa loke ta trata e awaseru ku a kai durante oranan trempan di awementa, nos a registrá e kantidat di awaseru. E máksimo tabata na Steenrijk ku un kantidat di 42 milimeter di awaseru. E mínimo tabata na Savonet i Soto ku un kantidat di 2 i 3 milimeter di awaseru. Sobrá parti di Kòrsou a registrá un kantidat entre 8 pa 18 milimeter di awaseru. Riba nos imágen di radar nos por tuma nota tambe di e awaseru ku a krusa nos durante oranan trempan di awemeinta. Despues tabata tin un área zùit di isla di Boneiru. Esaki lo no krusa nos isla, sino lo krusa mas bien riba Boneiru tresiendo awaserunan basta fuerte kompañá ku welek i bos. Durante dia, nubianan asosiá ku e wer ta bira gradualmente ménos, pero nubianan ku tin riba e parti sùit-oost òf oost di Laman Karibe, esaki ta antisipá ku lo bini den transkurso di mañan i krusa riba nos isla. Nos ta ketu bai den temporada di orkan ku ta finalisá 30 di novèmber i aktualmente Tin un disturbio riba laman Atlántiko ku 20% di chèns di sigui desaroyá den próksimo sinku dianan pa bira un siklon tropikal. Te na e momentunan aki esaki no ta influensiá nos kondishon di tempu, pero sigur Servisio Meteorológiko Kòrsou lo sigui vigilá e disturbio aki djaserka. Durante próksimo dianan, spesialmente djaweps, un ola tropikal lo drenta área di Karibe, esaki lo oumentá e chèns pa awaseru durante e dia ei. Durante e próksimo sinku dianan, manera indiká, awe meinta trempan por a eksperensiá awaseru fuerte kompañá ku welek i bos. Gradualmente esaki ta bira ménos i un kondishon di tempu seku lo prevalesé pa sobrá di dia di awe. Durante di mañan, nubianan lo bolbe oumentá ku chèns pa awaseru. Djarason lo ta relativamente seku, pero djaweps na momentu ku un ola tropikal ta krusa den área di Karibe, esaki lo oumentá e chèns un biaha mas pa awaseru. Temperatura máksimo lo varia entre 32 te ku 33 grado Celsius i mínimo di 25 te ku 27 grado Celsius. Kondishon di tempu ta kambia, pues keda sigui tur informashon di Servisio Meteorológiko Kòrsou pa bo keda debidamente informá. Te otro siman.